Chibai ule Bethel Ministry Speaker Frederick Lalrindika pathian rong Lawmthu kania voin October ni somthum hi ka Piancham pha ania voin ka Piancham pha hi trum dang kan man to song ai hlu ti na le lom na deuh mai kania chu ka Lawmthu chu in hne na soi ka du awangin he video hi kan siam ania makiti deuh tur hil che ka du chu ka nun ka lo man chho to hi na ni dam chak na te more takhan dam du na te hi ka luin ong ngai mia lova pathian ti tur min pe khiti wat fatila min matric pass du a thei to pa chu ong mai hian pathian ti tur min pe khirin om takin ti wat fatila ka ti zo chuan pathian bula chol fatila thi fatila ti hi ka du thina re tak dam suang to na hi ka nu na hi ka nei ngai mia lova khove li lu ka ti ngai lem lo ani ka chung te le ka thian te ne kan soi khom pon amang an thak kan ti thin khop maya ni ma sila chu chu ka lu dik takani kumina motor accident kan to ka thina lim ko ruam kan han zo tak tak lai khan mak ka ti tak tak thil ka mutlat maya kan dam don nge kan thi don ti po riat ani lo lai khan mitam takin lalpa kan nun nei min ti toi sak zok la kan nun na ni ti zat da kar chu ti zat chu ka hla danga Frederick kan nun na hi pezok la ti mitam takin pathian ne na an nun na po ti toi huam khopa an tong trai na mitam tak kan riat te ka mak ka tia kan mi te ka mu china po lalpa kan nun nei la zok ro ama hi nun tir zok ro ti khopa min mangai na te ka mu phak lawa po niang in pindana in ina thei to pa ka dam le theina na min tong trai pui tu te thom ka mu le mu lo china kan hria hi mak ka ti khop maya ka eng ti hian nge chu min mangai na chu ka lei chu ka khelo chu tiang khopa min mangai tu chu ne nge ka ti hi ka kha chuak zo thot lawani chu wang chuan hi voine ka sei du chu hi ni in zinga rong bol ve mila phalsak ani chung chuan voin ka Piancham pha hian hei ka sei du ni rei tak dama in hne na rong bol min phalsak chung chu thei top chuat thar le a pathian rong bola oma la dam reng hi voine hian du tharna thinlung nen ka Piancham pha ka man voi khatna ni awangin voine hian in hne na Lawmthu ka soimol mol duwa Bethel Ministry ka rong bol puite an chung ka zong le min mangaya min tong trai pui tu in vai Mizoram mi puite Iswa Krista mingin Lawmthu ka hil cheu ni